Ӕртынӕм азты кӕрӕтты Ногиры хъӕуы куыстуарзаг адӕм ӕмдыхӕй кӕрӕдзи фарсмӕ балӕугӕйӕ арызтой сӕ цард. Сӕ куыстуарзондзинады фӕрцы сӕ къӕхтыл слӕууыдысты. Зӕхкусӕг адӕм куыстой, куыд сӕхи зӕххытӕ, афтӕ колхозы дӕр уӕхскуӕзӕй архайдтой. Самадтой се скъолайы агъуыст, сӕ сывӕллӕттӕ дзы ахуырмӕ барвыстой, зонындзинӕдтӕ дзы истой хистӕртӕ дӕр, ма афтӕмӕй тырныдтой рухс фидӕнмӕ. Фӕлӕ цард алы хатт адӕмы фӕндиаг кӕм вӕййы, иу уысммӕ сӕ сабыр царды уавӕртӕ цӕхгӕрмӕ фӕивтой. Куыд алы хъӕуӕй, афтӕ Ногирӕ дӕр Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕстмӕ бирӕ ӕвзонг фӕсивӕд ацыд. Уыдон хӕсты быдыры равдыстой стыр хъӕбатырдзинад. Сӕ номыл арӕзт ӕрцыд мӕнӕ ацы мемориалон комплекс. Адӕм куы фехъуыстой, что нӕм ӕрбабырстой сӕ тугзых фашисттӕ 1945 азы, уӕд Ногир дӕр иннӕ адӕмимӕ баиу кодтой сӕхимӕ. Ахӕм мыггаг иу хӕдзар дӕр нӕ уыди, лӕгъстӕ кӕнын дӕр никӕмӕн хъуыди, кӕмӕн ӕмбӕлди, кӕмӕн ӕмбӕлди, мӕ сасхъуыди адӕм. Иу дӕр дзы афтӕ нӕ загъта, ӕз нӕ сӕн мӕ фыдӕлты бӕстӕ бахъахъхъӕнын. Особенно лыгъд адӕм иу хатт федтой, куыд сӕ сагътой, мӕ зыдтой, цы у тугзых фашист, уый. Ӕмӕ мӕ гуырдзыйы фашисттӕ дӕр къаддӕр нӕ уыдысты, уыдон дӕр тӕригъӕд никӕмӕн кодтой. Ӕмӕ загътой, нӕ, асӕммӕ бахъахъхъӕнӕм мах нӕ бӕстӕ. Нӕ фыдӕлтӕ цы сарӕзтой, уже сӕ хистӕртӕ, уже хъӕуыди, уже хайтмарза сардысты, къахуыз куыста иууылдӕр. Мӕ загътой, никӕмӕн ратдзыстӕм мах, мӕ ахӕм бинонтӕ нӕй Нугиры мидӕг, мӕ ӕвсы стыр хӕсты мидӕг чи нӕ уыдис, уый. Остъаты Алексей герой, ирон адӕмы фыццаг герой уый уыди, летчик. Ногираг лӕппу уыди, рыгон лӕппу уыди, дӕр ацыди, сахуыр кодта, мӕ хӕст рыййӕфта афтӕ ӕмӕ йӕ сӕр радта хуымӕтӕджы афтӕ нӕ, фӕлӕ героизм равдыста. Чи ацыди, уыдонӕн сӕ тӕккӕ рдӕг дӕр не цыди хӕстӕй. Ахӕм бинонтӕ дзы уыди, мӕ цыппар лӕппу, цыппар лӕппу, фондз лӕппу инджи гыццыл уыди, мӕ цыппар арвыста Джиотӕй Сидо. Мӕ цыппар лӕппу дӕр фӕмардысты. Мӕнӕ ацы арт куы гом кодта, ацы памятник арызтой, куы сарызтой, мӕ куы гом кодтой, уӕд зӕронд ус ӕвгӕ арт фиссыгъта Сидо. Ахӕмтӕ дзы бирӕ уыди. Цыппар нӕ ӕртыгӕйттӕ дӕр, дыгӕйттӕ дӕр. Раджы нӕм фӕстаг хӕстон адӕймаг Варвара фӕзиани. 8 мая 1945 года в Берлине представителями германского верховного командования подписан акт о безоговорочной капитуляции германских вооруженных сил. Отец и мать работали в колхозе. Я училась здесь в школе. Наша семья – это одна из первых поселенцев. Когда я училась, очень любила танцевать. А туфель не было. Мама шила всегда из тряпок чувяки осетинские. Осетины знают, что это такое хацли заборта. И вот иду, иду в школу, чтобы пальцы хорошо привыкли, я посмотрю, никто за мной не смотрит. Становилась на, на носки и шла. И чувяки, которые мама сделала, ну, на неделю хватало их и все. Я когда кончила 7 классов, поступила в педучилище, и в педучилище как раз я работала, началась, училась. В это время как раз война началась. Нас, комсомольцев, вызвали и отобрали четверых. Среди них и я оказалась. И нас отвезли в Грозный, там 212 запасной полк стоял, это около Грозного. И вот в Горячеисточнинском было впервые, мы первые открывали, учили на снайперов. Закончила училище, окончила хорошо, стреляла прекрасно. Вот. Мне даже смеялись, говорят, тебе и винтовка снайперская не нужна. Представьте себе, что после института я уехала далеко, чтобы не видеть, которые Мои сверстники, ровесники, они все бегали здоровые, а я на костылях без ноги шлепала. И вот чтобы не себя не ругать, уехала подальше, уехала отсюда на север. Тогда еще был такой рабочий поселок, сейчас уже городок. Но холод так мою ногу сводил, что мне пришлось переехать после окончания учебного года. Врачи мне посоветовали уехать там, где тепло. И я уехала в Среднюю Азию, в Туркмению. Когда я приехала в Туркмению, но сюда не приехала. Не приехала почему? Потому что мои сверстники, которые рядом со мной, все здоровые бегают, а я на двух костылях. 400-йӕ фылдӕр хӕстоны нал рыздӕхтысты хӕсты быдырӕй сӕ хӕдзӕрттӕм. Ногиры хъӕуы нӕй ахӕм бинонтӕ, кӕдоныл нӕ ныууагъта йӕ уӕззау фӕд уыцы тугуарӕн хӕст. Мӕ мады фыд Зукаты Федыр, уый 21 годы уже ссыдис, иу ссӕдз уже хайтмарза уыди чекист. Ӕмӕ хӕсты дӕр фӕци, кӕрӕй-кӕронмӕ ссыди хӕсты дӕр, Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты. Мӕ сӕ дзырдта, куыд уыд, уый сӕ зыдта иууылдӕр. 102 фӕцарди. Мӕ уыди, мӕнӕ уырыссагау куыд здравом уме. Алцыдӕр хорз хъуыды кодта, алцыдӕр хорз зыдта. Дӕсазы хайтмарза уырдыг лӕууыди. Ну, бынтон хистӕртӕм имӕ нӕ уагътой, фӕлӕ уже хистӕртӕм куы уагътой, уӕддӕр мӕ сур ахӕм лӕгтӕ уыдис, уӕды заманы сарт чи зыдта, мӕ чи арӕзта уыцы хӕдзӕрттӕ мӕ акъоппытӕ мӕ быдыртӕ чи сыгъдӕг кодта дурӕй, уый. Мӕ уырдыг куы лӕууай, уӕд сӕ кӕрӕдзийӕн ныхас нӕ кӕнынц. Ды уырдыг лӕс, мӕ сӕ хъусыс, ӕндӕр гӕнӕн дын нӕй, дӕ хъустӕ кӕм сыхгӕнджын. Фӕнды дӕ, нӕ дӕ фӕнды, уӕддӕр сӕ хъусыс. Ӕгъдау дӕр уырдыгӕй базыдтам, ӕмӕ Ногир куыд уыдис, уымӕ ӕмӕ иумӕ уыдысты. Ирды мӕнӕ Алексийы кой кодтон, ӕрыгон лӕппу ацыдис, сахуыр кодта. Хӕсты военныйтӕ тынгдӕр бахъуыдысты мӕ. Ахӕм йӕхи сӕрӕндзинад равдыста, мӕ герой радтой хевӕд афтӕмӕй. Фыдыбӕстӕйы хӕсты Стыр Уӕлахиз фестӕм, уый сӕраппонд нӕ фӕсивӕды хуыздӕр лӕппутӕй 430 хӕсты быдыры сӕ цард нывондӕн ӕрхастой. Ныййарджытӕ бирӕ судзгӕ цӕссыгтӕ фӕкалдтой сӕ зынгхуыст хъӕбултыл. Ӕмӕ сӕ кадджын нӕмттӕ мыггагмӕ цӕрдзысты адӕмы зӕрдӕты. Ногирӕгтӕ кӕддӕриддӕр сӕрыстыр уыдысты сӕ хъӕбулты хъӕбатырдзинадӕй. Куы рцыдыстӕм фронтӕй, уӕд бионӕн цы бабар кодтой колхозы, уый сын ӕххуыс кодтам, кӕм уборкӕйы заманы, кӕм та нӕ куыстыты учеты. Нӕ хъару цы уыди, кӕдӕм нӕ хуыдтой, ам сын ӕххуыс кодтам. Хӕсты дуджы бонтӕ Коцты Владимир Ладой бинонты цурты дӕр нӕ ацыдысты. Йӕ бинойнаджы се нахъом чысыл сывӕллӕттимӕ ныууагъта, мӕ райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕныны сӕрвӕлтау слӕууыд йӕ раттӕг адӕмимӕ знаджы ныхмӕ тохы быдыры. Коцты Венера уӕд тынгдӕр банкъардта царды стыр уӕз, мӕ абоны бон дӕр не сты йӕ зӕрдӕйы рух. Нӕ фыды ныхӕсты мӕ куы кодтой, уӕд ӕртыккаг къласы четвертитӕм схызтӕн ӕмӕ иу бон дӕр нӕ бацыдтӕн. Хӕусы карӕнӕй ацыдтӕн быдырмӕ. Мӕ кӕм фӕрӕзтон се мдых цӕуын сылгоймӕгтӕн. Фӕлӕ-иу мын кӕм мӕ размӕ рарывтой, кӕм ӕххуыс мын кодтой. Хӕссын та нын ницы уагътой. Огородный бригад уыд халсӕртты быдыр. Мӕ нын ницы хӕссын уагътой, ӕрмӕст дзы кӕд хӕргӕ бакӕна исты. Кӕрдзын-иу ныллӕвӕрдтой пъеццоттӕ, дыууӕ хатты та хъӕрхуыпп кодтой. Ӕмӕ-иу мӕнӕ уынгтӕ куыд сты, афтӕ мӕ астӕуынгӕй Терчырдӕм уыцы ран цардыстӕм. Ӕмӕ-иу нӕ уынгты ацыдыстӕм комкоммӕ, комкоммӕ уым та нӕ быдыр уыди, ввахс уыди. Ӕмӕ нын иу кӕрдзын куы радтой, пъеццоттӕ лӕвӕрдтой, уӕд ӕввахс у хӕдзармӕ. Мӕ фондз сывӕллоны уыдыстӕм. Нӕ мад ӕхсӕзӕм ӕмӕ-иу алыгътӕн мӕ дугъ-дугъмӕ-иу мӕ кӕрдзын бахастон сывӕллӕттӕн. Мӕхӕдӕг-иу бахордтон хъӕрхуыпп. Стӕй уӕд мӕ халсар фӕзынди. Мӕ-иу хъӕдындз мӕ хурхӕг-иу ма тухми ахӕр, мӕ уӕд нӕ басудздзынӕ. Афтӕтӕй цардыстӕм. Ерын нын хӕссын дӕр ницы уагътой. Стӕй ӕрхъуыды кодтам. Ипкӕтӕ-иу скодтам, мӕ ипкӕйы комы нытъыс, афтӕ джитъритӕ дзы нытъыс, мӕ дде къурткӕ ӕрбакӕ, афтӕмӕй-иу раирвӕзын кодтам джитъритӕ. Стӕй нӕ мад фӕрынчын и, мӕ бахаудта Архонкӕмӕ, бӕлницӕмӕ. Мӕ ардыгӕй Ногирӕй бӕлницӕмӕ-иу къахӕй ацыдтӕн. Афтӕмӕй сдзӕбӕх и нӕ мад дӕр, мӕ хистӕр ӕфсымӕр-иу ӕддӕмӕ хурмӕ рахаста. Мӕ-иу ӕй боны ӕрбадын кодта ӕдде хурмӕ, изӕр та-иу ӕй бахаста. Стӕй уалынмӕ та хӕст тынгдӕр райдыдта. Хӕсты заманы ӕххормӕгтӕ ййӕфтам, нӕ мад нӕ хаста цӕхӕрайӕ, кӕрдӕгӕй. Уӕртӕ поезд кӕм цӕуы, фӕндаг поезд, дӕлӕ-иу дӕлӕты бацыдыстӕм поезды фӕндагмӕ. Ӕз, мӕ мад, мӕ иу зӕронд ус Къӕбултӕй уыди Никъалайы мад. Мӕ-иу ныттыдтам кӕрдӕджытӕ, лебӕдатӕ, цъиудзӕхӕратӕ мӕ-иу рхастам. Уӕд иу хатт та ацыдыстӕм Хъобанмӕ ӕмӕ уым ӕртыдтам чиримсатӕ, фӕрзыдӕй голджытӕ байдзаг кодтам. Ӕмӕ сӕ кӕм фӕрӕзтам. Кӕрдзын нӕм уыдис ногтуры кӕрдзын гыццыл, мӕнӕн уый цы фаг уыди, стӕй уже нал фӕразӕм цӕуын. Ныр хъуыды кӕнӕм, мӕ мад дӕр тыхсы, нӕ фӕразын мӕ чиримсатӕ. Мӕ зӕгъын, аппарут сӕ мӕ сӕ мӕ цӕст нӕ уарзта. Мӕ аэродром хуындис нӕ хъӕуы иу Иу хатт бӕрӕгбон уыдис мӕ уым рымбырд сты скъолайы йедтӕ кълӕстӕ мӕ дзы магазинты йедтӕ дӕр уыди алцыдӕр. Йе рндавӕдты нӕ фӕразӕм мӕ сӕ хам сӕ истӕй уӕлӕ сывӕрӕм. Мӕ сӕ цӕй уӕлӕ сӕвӕрдтаиккам, чидӕр сӕ ныууагътаид, алчидӕр ӕххормаг уыд ӕмӕ сӕ ахастаид йӕхицӕн. Акалдтам сӕ, ницы гӕнӕн уыдис. Мӕ ӕрцыдыстӕм, гыццыл ма мӕ мад ӕрхаста, цы фӕрӕзта, уый. Мӕ-иу сӕ цӕхджын скодтам. Мӕн-иу хӕрду хӕрын кодта. Мӕнӕ акъаци дидинджытӕ-иу тыдтам, уыдон-иу хордтам. Хуыскъӕл къахынмӕ-иу ацыдыстӕм Тарскӕмӕ. Мӕ-иу уым ӕркъахтам хуыскъӕл мӕ бауырдыг ардӕм ӕккойӕ фӕхӕсс. Хӕсты заманӕйттӕй хӕст куы цыди, мӕ цӕгаты хӕдзары нӕ афтӕ дзаумӕттӕ баззадысты. Мӕнӕм даргъ стъолтӕ уыд, дыууӕ уыди, мӕн военнитӕ цард нӕ хӕдзары мӕн сӕ къӕхты ралыг кодтой. Мӕ дзы хуысгӕ сынтӕгы бӕстӕ йыл хуыссыдысты. Дыккаг хӕдзӕртты лӕг акодта мӕ Хӕусы къӕбулты ус ӕз мӕ йӕхӕдӕг ӕртӕйӕ ацыдыстӕм, быдырмӕ мӕ ныхдур фӕтыдтам, уый бӕхтыл куыста, мӕ бричкӕмӕ калдтам. Ӕрбаласта сӕ ӕмӕ етъазни хӕдзар сын уыди мӕ рудзгуыты бынмӕ баласта йӕ бричкӕ мӕ сӕ рудзынгӕй бакодтам мидӕмӕ. Ӕхсӕв-иу фӕбадтыстӕм уыцы зӕронд усимӕ мӕ-иу кӕрты гилдзытӕ, ящиктӕ йедзаг мӕ-иу дзы афтидтӕ дӕр уыди, чи-иу бахӕрди, уыдон. Гилдзытӕ дӕр-иу ӕркалдтам зӕхмӕ, куы нӕ-иу нын уыди ящиктӕй сугӕн, уӕд. Ӕмӕ-иу ӕхсӕв бонмӕ фӕкодтам цӕкуытӕ. Ӕмӕ мӕнӕ Терчы былты куы ацӕуай, уӕд уым хъӕубын куырой уыди, гыццыл куырой. Мӕ-иу ахастон мӕ хай, цы мӕм уыди, уыцы ус-иу йӕ хай йӕхӕдӕг ахаста, ӕз та мӕхӕдӕг. Йе цы фӕкодта, уый нӕ зонын. Мӕ-иу сӕ рыссадтон, сӕ куы къӕлуа-иу дзы рауади. Аккой-иу ӕй кодтон, хӕусы карӕнӕй тӕрсгӕ дӕр ницӕмӕй кодтон. Мӕ-иу ӕй Хъобаны Бӕгъиаты хъӕуӕй хуыдтой. Иу дзы мидӕггаг Хъоба хуыдтой, иннӕ та Бӕгъиаты хъӕу. Мӕ Бӕгъиаты хъӕуы рӕзты иу ссыдыстӕм ӕрзон къӕдзӕхы сӕрмӕ, мӕ уым тъӕпӕн уыди. Мӕ хӕусы тъӕпӕныл афтӕ йед сбыдтой уисӕй каутӕ. Мӕнӕуи дзыхъхъ скъахтой ӕмӕ та уыцы дзыхъхъы дӕр каутӕ бавӕрдтой, цӕмӕй сыджыт ма згъӕла мидӕмӕ. Афтӕмӕй дзы цардыстӕм, фӕлӕ дзы ӕз нӕ уыдтӕн иу. Ӕз иунӕгӕй мӕхӕдӕг сыхӕгтӕм-иу уыдтӕн, зӕронд усимӕ иумӕ уыдыстӕм. Хъомтӕ сӕм уыди, алчидӕр йӕ хъуг йемӕ акодта. Мӕ-иу мисы сарӕзтой ӕмӕ мисын ӕркӕ къусы, мӕ йыл къӕлуайӕ ӕркӕ ӕмӕ хӕвдӕттӕ-иу хордтой. Цытӕ-иу бавзӕрстам. Нӕ мад-иу ныххуыскъӕлтӕ сфыхта. Мӕ-иу иу гыццыл мур ссад акодта, мӕ йӕ тебӕйы ӕртъӕпӕн кодта, мӕн нӕм хъуг уыди мӕ иумӕ исты цыхт уӕд дзы хӕуиуӕлӕ байсӕрдӕй, мӕ та йыл ӕндӕр рывӕр ӕрцыдӕй, хуыскъӕлы змӕстӕй. Мӕ иу хохӕм цыдӕртӕ хордтам. Цы фыдӕбӕттӕ фӕкодта. Хӕст кӕйонг ссыди, уый уырдыгӕй нал бахаудта плены. Йемӕ ӕмбӕлттӕ уыдис ӕмӕ-иу цӕугӕ дӕр акодтам. Кӕддӕр ӕввахс цалынмӕ уыдысты, уӕдмӕ иу мӕ мад ацыди, ӕхсӕв-иу цыдӕртӕ сцӕттӕ кодтой. Мӕнӕ хъӕуккаг усимӕ ӕхсӕв ацыдысты уырдӕм. Мӕ иу ӕхсӕв фесты, дыууӕ ӕхсӕвы мӕ та-иу ссыдысты. Стӕй ма нӕм кӕм рвитгӕ дӕр нӕ, дзургӕ дӕр ницы, ницуал дзы хъусӕм. Нӕуи, ӕвӕццӕгӕн, ӕртӕ лӕгӕй уыдысты нӕхи хъӕуӕй. Дыууӕ дзы Богатӕй уыдысты, иу дзы фосы дохтыр уыд, иннӕ та нӕуи лӕг. Ӕмӕ-иу уыдон тыхстысты, мӕ фыд та йеддӕр уыд иу сӕрӕн дӕр алцы ацамал кӕнынмӕ. Хом картофтӕ дӕр-иу кӕцӕйдӕр бадавтам мӕ-иу сын хом картофтӕ дӕр-иу бахордтой. Мӕ-иу тыхстысты, тарстысты-иу, ардыгӕй ма дам исчи аирвӕздзӕн. Мӕ ӕз дам-иу сын ныфс ӕвӕрдтон, ма тыхсут, ма тӕрсут, аирвӕздзыстӕм, ссӕудзыстӕм мӕнӕ хӕдзӕрттӕм. Тынг сын-иу ныфсытӕ вӕрдтон. Нӕ фыд хӕстӕй куы рцыди, уӕд пекарнийы скъладӕй мӕнӕутӕ ласта куыроймӕ, мӕ ссӕдтӕ ласта пекарнимӕ, мӕ уым дзул кодтой. Мӕн ахӕм кӕрдзынтӕ-иу скодтой, тымбыл стыртӕ. Ахӕм кӕрдзын кодтой. Мӕ иугӕр ахӕм ран уӕд нын-иу ссад дӕр нын-иу авӕрдтой куыройгӕстӕ. Уӕд гыцъыл фӕхӕцыдыстӕм. Стӕй быдыры найгӕнӕны зыгуымтӕ алчидӕр йӕ къалуды бӕхӕн авгӕны ӕмӕ йӕ бричкӕйы бавӕры мӕ сӕумӕ искуы куы лӕууы, ӕрулӕфыд, уӕд йӕ къалуд йӕ бӕхты раз рывӕрдта-иу. Мӕн иу хатт куыд уӕд ӕрбацыди мӕ йӕ къалуд йӕ бӕхты раз рывӕрдта зӕххы. Мӕ мӕ мад уыдон куы федта, нӕмгуытӕ дзы уыди уже уыдоны. Уӕд сӕм мӕ мад дымгӕмӕ сдардта мӕ сӕ ныхсадта. Мӕнӕ схъыг рант мохидтӕмӕ никӕмӕ уыди. Мӕ сыхӕгтӕ дон мохӕй хӕссынц. Мӕ сыхаг ус мӕ мад уыцы мӕнӕуты ныхсадта, мӕ голлаг зӕхх ӕрывӕрдта мӕ сӕ уый уӕлӕ ӕркодта. Мӕ суыдаиккой иу-дыууӕ къусы исты. Сыхаг ус сӕ куы федта, уӕд сӕхимӕ куы ныццыди, уӕд йӕ лӕгӕн афтӕ: Кӕд, дам, сӕм федтон мӕнӕу хурмӕ, ног мӕнӕу, дам, хурмӕ, голлагы уӕлӕ, дам, конд. Ерынӕй йӕ лӕг правленийы радзырдта, правленийы махмӕ рцыди мӕ Фыццаг куыроймӕ ныццыди. Мӕ уым дзырд радта, ӕвӕццӕгӕн, исчи дӕм ног мӕнӕ куы ӕрбаласа, ӕрбахӕсса, ласгӕ та уыйас кӕм уыди, уӕд ӕй ма рыссут, махмӕ фӕдзурут. Мӕ уӕд не рыссадтой ысгӕ, фӕлӕ правленийӕн фенын кодтой мӕ ног мӕнӕу. Нӕ фыд мӕнӕн ӕрбацыдысты ӕхсӕвы изӕры талынгы, нӕ фыд, нӕ мад нын дзыкка кодта ӕмӕ нын кӕнгӕ скодта, фӕлӕ нӕ фыды акодтой уыцы хсӕв, хӕргӕ дӕр, кӕнгӕ дӕр нын не ркодта. Афтӕ нӕм ныр сӕ милицӕтӕ хонынц, фӕлӕ-иу сӕ уӕд дружинтӕ хуыдтой. Ӕмӕ нын не рвгӕдта, фӕлӕ акодтой лӕджы. Ер нӕм ӕхсӕвы кӕдӕм ацыдаиккам, райсом ӕм ацыдыстӕм, мӕ йӕ нал рауагътой. Ӕз судын кодтой. Абадти нӕ судӕй, стӕй йын ссуд кодтой. Мӕ Йӕ урс ахӕссӕттӕн бакодтой. Уырдыгӕй та йӕ лесзаводмӕ акодтой Салхийы кӕдӕмдӕр. Мӕ хӕсы хуызӕнӕй, хӕуи карӕнӕй йӕм-иу ссыдтӕн ахӕстонмӕ дӕр. Передачи-иу йын кӕд исты уыд, ахастон. Мӕ йӕ ӕсте та уырдыгӕй арвыстой Къодахджынмӕ. Къодахджынмӕ дӕр ӕм цӕлсудӕй уый ницы уыди. Дзомо дӕр мын кӕм уыди нӕ сыхӕгты лӕппуйӕ цырыхъхъытӕй ракуырдтон, усӕй та палто ракуырдтон. Афтӕ цыдӕртӕ мӕ-иу афтӕмӕй ацыдтӕн мӕ фыдмӕ Къодахджынмӕ. Нӕ фыд бирӕ фӕбадти, 5 азы фӕбадти. Уже куы раирвӕзти ахӕстоны, уӕд фӕдзӕбӕх и мӕ къоныхӕй ныллӕууыди еде, быдыр, еде, къалхозы. Мӕ ӕвӕццӕгӕн уымӕлтӕй цы нӕ зонын мӕ йӕ къах сау кодта цыдӕр, нал ын куыста йӕ къах. Мӕн стӕй афтӕмӕй амарди. Ницы ферох, ничи ферох. Ацы ныхӕстӕ бакӕсӕн ис мемориалон комплексы. Мӕцӕгдӕр афтӕ у. Махӕй алкӕмӕн дӕр йӕ хӕс у, йӕ уд сӕрибар царды сӕрвӕлтау чи радта, уыдоны нӕмттӕ мысӕм, мӕ рох макуы кӕнӕм уыцы азты ӕрцӕугӕ цаутӕ. Иу бон дӕр ахӕм нӕ уыди, мӕ нӕ бӕрӕгбон, мӕнӕ День Победы кӕй хонӕм, уӕлахиздзинад, хӕуи тынг рӕсугъд ма кӕнӕм. Алы хатт дӕр сын сӕргуыбырӕй рухсаг дӕр фӕзӕгъӕм, ӕрхъуыды сӕ кӕнӕм, сывӕллӕттӕн сӕ радзурӕм.